mucht junt tus feelen unja ons. Un daut wie kjennen werkjlich uk dise Tiet hia jeneeten. Un daut wie dit Wuat, waut fa vondoag es, werkjlich aunnämen aus Wuat von Gott. Ver twee Wäakj trigj, aus ekj daut latste Mol prädjen deed, dan prädijd ekj eene Bootschoft von de ieeschte poa Kapitels en de Aposteljeschicht, wäa emma hia jewast es. Un daut Buak jeit noch wieda. Soo, ekj well vondoag een bät wieda moaken von de Aposteljeschicht. Es fa mie een sea scheenet Buak, een sea lierrikjet Buak. Daut es nich bloos eene scheene Jeschicht, sonda daut es een Buak, waut mien Läwen uk veendren deed un dient uk. Un vondoag well wie eefach jewesse Themas äwa de Aposteljeschicht räden, äwa dit Buak. Un ea wie doa nenn gonen, well wie eemol bäden. Voda, wie danken die, daut wie kjennen unja dien Wuat sennen. Daut wie kjennen unja dien harlichet Wuat, dien kraftvollet, dien schniedendet Wuat, waut eefach aulewäajen derchbräakjen deit, daut wie nu en dit Wuat nenkjikjen kjennen. Ekj bäd, daut en disen Rum gaunz volle Konzentration nu kaun sennen. Aule Auflenkung, aule Vestierunk, aules, waut de Soton jäajen ons jeplont haft, soo aus wie ieescht bäden, daut haft kjeen Rum em Nomen Jesus Christus. Wie sent frie unja daut Wuat Gottes un wie nämen daut Wuat Gottes to ons aus de Noarunk, waut von die komen deit. Un wie nämen daut aun aus Autorität, waut ons belieren deit un waut ons veendren deit, waut ons Fia jeft, wieda to läwen, waut ons Moot jeft, waut ons rutholt ut aule Depression, waut ons jesunt moakt, waut ons eefach een nieet, nieet Läwen jeft. Ekj bäd, Herr Jesus, muchst du hia äwa ons komen, daut wie kjennen eefach jefelt von die sennen un daut wie eefach oppnämen kjennen, nu en disem Moment sennen. En dien Nomen, Jesus. Amen. Soo, vondoag jeit et een bät interessaunt. Latst räd wie äwa veschiedne Sachen, waut en Aposteljeschicht passieren deeden, un waut von de Sachen wieren, woo de Herr Jesus schaufen deed un woo daut wausen deed, wan de Wunda passieren. Un daut sent de scheene Sachen, woo opp eemol de Herr Jesus utjegoten woat, dee fangen aun to räden, dee fangen aun to zeijen. Un daut sent aule scheene Sachen. Oba doa passieeden uk soone Sachen, waut nich soo fein wieren. Opp eemol, dan haft Hananias un Safira, han see jeloagen. Un waut passieet dan? Bluk. Dan sent see omjefollen, wan see han dän Heiljen Jeist väajeloagen, ooda han uk de Menschen, de gaunze Menschheit väajeloagen. See hauden daut vekoft un säden, wie han daut Jelt aula jebrocht un hauden oba nich. Soo, dan fangt daut aun een bät, na, waut passieet nu? Un wie woaren ons en dee Jeschicht nu nich soo nenloten, wie woaren ons oba en poa Jeschichten nenloten, wua doa en poa Proowen komen, ooda wua doa en poa Vesieekjungen komen, ooda Aunfechtungen, wua emma wada nanen wellen, wua daut eefach mol een bät bie ons, mol een bät stuckrich jinkj. Wie wellen von en poa von dee Sachen räden. Un wie woaren en de Aposteljeschicht emma, meist aules bloos en de Aposteljeschicht läsen, von Kapitel 6 un wieda. Soo, wan du en diene Bibel daut oppschlonen west, kaust hia bie Kapitel 6 aunfangen. Un dan woa wie soo langsom uk no eenje aundre Städen gonen. Aposteljeschicht, Kapitel 6, Varsch 1 bat 7, sajcht et dit. Aposteljeschicht 6, Varsch 1 bat 7. En dee Doag, aus de Jinja mea worden, worden de griechische Juden ontofräd äwa de hebräische, wiels äare Wätfrues worden bie de däachliche Toodeelunk äwaseenen. Dan roopten de 12 de Jinja aula toop un säden: Daut es nich rajcht, daut wie unjaloten daut Wuat to prädjen, om aun de Deschen to deenen. Doarom, Breeda, sieekjt mank junt säwen opprechte Mana, dee voll Jeist un Weisheit sent, dee wie veauntwuatlich moaken kjennen, disen Deenst to doonen. Wie oba woaren aunhoolen to bäden un daut Wuat to prädjen. Äa Väaschlach jefoll aun aula, un see wälden Stefanus, eena, dee voll Gloowen un Heiljen Jeist wia, un Filippus, un Prochorus, un Nikanor, un Timon, un Parmenas, un Nikolaus von Antiochia, dee dän Judengloowen aunjenomen hauden. Dise stalden see de Apostel väa, dee bäden äwa an un läden an de Henj opp. Un daut Gottes Wuat vebreed sikj, un de Tol von Jinja wort en Jerusalem emma jrata, un doa kjeemen uk väl Priesta toom Gloowen. Oba hia es mol. Soo, dit wia eent von de ieeschte Mol, daut daut en de Kjoakj, daut een bät poa Stekja jeef un daut daut sikj soo späad, wua woat et nu hangonen? Doa wieren, soo, nu kjemt daut, waut wie hia jrod deeden, aus wie noch sinjen deeden. Wie sungen hia jrod en acht, näajen Sproaken, waut emma, un hauden ons een bät onsen Spos doabie un jinkj uk scheen. Un daut jeit scheen en eene Städ sennen, wua väl loos es, ooda wua maun sitt, doa es Wausstum. Wan maun sitt, un wan wie kjikjen en Aposteljeschicht Kapitel 2, doa passieet eefach sea väl. Ekj well hia eemol unjabräakjen. Ekj wudd froagen, de Technikers, kjenn jie dise Pantalla bitte utmoaken? Wäa emma daut kaun, eemol utmoaken, dee haft een bät Trubbel. Eso. Brukt kjeena aufjelenkt sennen, nich mol ekj. Soo, en Kapitel 2, doa kjemt de Heilje Jeist. Un doa fangen dee opp eemol aun en Sproaken to räden. Un doa passieet een Wunda, waut niemols ea passieet wia. Dee räden, de Apostel räden, un de Menschen vestonen daut en veschiedenste Sproaken, gaunz veschiedenste Sproaken. Dee kjennen sikj onmäajlich vestonen. Un dee vestonen sikj opp eemol aula, un dee vestonen opp eemol de Bootschoft, un dee bekjieren sikj, un dee deepen sikj, un doa es een Oppläwen, doa es eene Erwakjunk. Bloos de Sach es, de Menschen bleewen uk doa. Dee wieren nu opp eemol ne Kjoakj, ea een Deel Menschen toop. Un ekj jleew, daut es een bät soo aus daut hia en disen Rum uk es. Hia sent wie von aulawäajen. Wie sent von de gaunz veschiedenste Kolonien. Wie sent Menschen, waut aul 20, 30 Joa ut de Kolonie rutjetrocken sent. Wie sent soone, dee sent een poa Wäakj ut de Kolonie rutjetrocken. Wie sent hia Menschen, waut von Dietschlaunt komen. Wie sent hia Menschen, waut von Bolivien komen, oba ut veschiedenste Städen ut Bolivien. Wie sent hia Menschen, waut von Paraguay komen un waut aundasch Spaunisch räden aus hia en Bolivien woat. Wie sent Menschen, waut aul en poa Lenda jewont haben. Wie sent hia soone Menschen, waut von Kanada, ooda States, ooda Mexiko komen, ooda Belize. Un wie aula räden veschieden Plautdietsch, de eena rät Enjlisch un de aundra rät Spaunisch un de aundra Portugiesisch un von Brasil hab wie hia Menschen. Wie haben hia Menschen von Russlaunt, ooda waut von doa aufstaumen, ooda wie aula, meist aula doonen irjentwanea von Russlaunt aufstaumen, oba waut lota ut Russlaunt rutjetrocken sent. Es et nich wundascheen, daut dee aula sikj kjennen opp eene Städ to jlikja Tiet trafen? Irjentwoo kjennen dee sikj vestonen, irjentwoo weeten dee daut, wan irjentwäa sajcht soo, dan meent daut, ekj bruck Jebäd, dan mott wie soo doonen. Un dan bäd wie aul fa dän aundren. Aus wie de Wieed vestonen ooda nich, oba wie weeten bloos, wan irjentwäa soo deit, ooda wan irjentwäa sikj wiest, ah, daut deit wee, okay, dan mott wie bäden, okay, dan bäd wie. Un wie vestonen ons. Un uk soogoa dee Parejas, waut hia sent, waut sikj de Nobaschmäl befriet haben. Du jleefst, dee es krakjt äwareen met die un dee denkjt krakjt soo aus du, oba dan best du opp eemol 2 ooda 3 Joa befriet. Un dan haft dee sikj jeendat un dan es daut opp eemol soone aundre Persoon jeworden. Es eensje Ehes, waut hia aul soo jegonen. Dee dochten, dee Mensch, met wäm see sikj befrieden, dee wia soo äwareen, dee denkjt krakjt soo aus ekj. Nu opp eemol denkjt dee oba soo aundasch aus ekj. Daut es soone aundre Persoon. Un soo wia daut en dise Kjoakj uk. Aum Aunfank, daut wia aules Leew un love un amor un daut jeit soo scheen. Wie brucken ons jlikj vestonen kjennen. De Petrus, dee blabbat doa väaren loos un de Heilje Jeist, dee moakt miene Uaren op un daut es aules. Ekj ran opp de Wolkj un daut jeit scheen. Un nu opp eemol, dan stuckat daut tweschen dise Menschen. Doa wieren de griechische Juden, dee wieren dise, waut nich, dee wieren veleicht aul Juden, daut dee wieren aul Poat von de Juden, daut dee wieren, dee hauden sikj, daut wieren Griechen, waut sikj to Juden veleicht jemoakt hauden. Nu wieren soone Sort Menschen, dee räden aundre Sproaken. Jo, jie sent woll uk von onse Grupp, oba jie sent een bät de aundre doa. Hab wie nich uk eensmol de aundre doa? Daut sent dee Gruppkje doa. Dee sent nich gaunz soo wichtich aus dise feine Grupp hia. Nu wia daut eene Gruppkje hia un daut eene Gruppkje doa un eene wort mea leew jewast aus de aundre. Un dan fungen dee aun langsom unja sikj to vestonen, hey, waut, jana weet Fru haft aul wada Äten jekjräajen un vondoag haft dee, jana haft see feinet weekjet Fleesch jejäft un ons haft see een bät Lada jejäft un wie, weetst, un daut funk aun to stuckren. Dise Kjoakj, dee wist nich mea, woo wieda wajch to gonen. Un de Jinja, dee wieren drock, wan wie kjikjen, dän ieeschten Varsch, un de Doag, aus de Jinja mea worden. dän ieeschten Varsch, 6. Kapitel, Varsch 1. En dee Doag, aus de Jinja mea worden. Wan du mol west eene Oppgow doonen en Aposteljeschicht, daut gaunze Buak derchläsen, ekj pauss nu no daut opp, jiedet Mol waut daut doa sajcht, un see waussen, see worden mea, doa bekjieeden sikj väle. Wan du aule dee Städen woascht unjastrikjen, dan woat daut gaunze Aposteljeschicht aul bloos bunt von daut woaren. Wiels en daut gaunze Buak emma wada, daut es nich bloos en de ieeschte dree, vea Kapitels, wua daut sajcht, un see wieren 3000, see wieren 5000 un soo wieda. Daut jeit äwa daut gaunze Buak, un see worden mea. En eene Kjoakj ooda en eene Städ, wua Waustum es, wua daut mea woaren deit, doa kjennen uk Proowen komen. Un daut es normal, daut wan Menschen toop sent un daut wausst un daut kjemt wieda wajch, un daut es nich aules soo organisieet aus daut sull, wiels daut wausst soo bosich aus wie nokomen, dan späat sikj soo, aus wan daut noch mol kunn opp Proowen komen. Un dan säd hee, de Proow, ooda dee, waut wia, daut wia eefach daut de Wätfrues von twee Sorten wieren, ooda mearere Sorten, un de eene Grupp wort bäta behaundelt aus de äwaje Gruppen aula. Daut wieren dee, waut werkjlich von emma häa Juden jewast wieren. Wiels see, de Juden hauden sowieso disen Trubbel, daut see jleewden, daut see wieren bäta. Un Gott haud an daut aul emma wada jesajcht: Hieet mol opp, june Näs soo huach to häwen, hieet mol opp to jleewen, daut jie wäa sent, ooda bäta sent. Jie sent jemoakt toom säajnen, nich toom junt groot doonen. Un nu aul wada rutschten see en disen Trubbel nenn. Ups, de Näs, dee well opp. Es daut groot doonen, daut Grootsche fangt wada aun. Un dan dän tweeden un dän vieeden Varsch, ekj woa dän dredden doa eemol utloten. De tweede Varsch, doa sajcht et soo: Dan roopten de 12 Jinja aula toop un säden: Daut es nich rajcht, daut wie unjaloten, daut Wuat to prädjen, om aun de Deschen to deenen. Soo, dit es aul daut 6. Kapitel. Em 4. Kapitel, ooda em 3. Kapitel, doa wieren dee aul 5000 Mana. Soo, woo väl Menschen roopten dee doa aula toop, toom mol een Meeting moaken? Doa wieren noch een bät Menschen. Un dan sajcht de 4. Varsch: Wie oba wieren aun, kaust eemol dän tweeden Varsch noch mol? Wie unjaloten, daut Wuat to prädjen, om aun de Deschen to deenen. Nu de 4. Varsch. Wie oba wieren aunhoolent to bäden un daut Wuat to prädjen. Soo, dise Apostel, dee hauden opp eemol Drocka met Menschen siene Jerajchtichkjeit to schaufen. Ah, dee hia 2 Kilo Fleesch un jan twee 500. Un dee musten opp eemol mea aun soont schaufen, aus daut see wudden werkjlich prädjen un daut Wuat un bäden un sikj fa daut werkjlich, daut gaunz Wichtichste Tiet nämen. Un dan säden see: Wie woaren Mana wälen, om daut wie dit wieda doonen kjennen. Un dan woa wie trigjhupsen nom dredden Varsch, wua daut sajcht, es dit: Doarom, Breeda, sieekjt mank junt säwen oprechte Mana, dee voll Jeist un Weisheit sent, dee wie veauntwuatlich moaken kjennen, disen Deenst to doonen. Välemol, wan daut Diakonen jeft von eene Kjoakj, dan woat disen Tekst äwajeläsen, dan woaren Diakonen jewält. Un dan es et foaken soo, daut de Diakon, dän siene Oabeit es, dan tweemol daut Joa daut Owentmol utdeelen. Un wan wie disen Tekst läsen, doa steit nuscht von Owentmol utdeelen. Dee haft veleicht uk doa uk noch jeholpen. Oba dise Halpasch, daut Wuat Halpa, waut hia es, daut es daut Wuat eefach opp Griechisch Diakonos. Daut es eefach, daut es daut, waut wie vondoag aunjenomen haben aus een Diakon. Soo, waut well ekj met dit sajen? Hia en onse Med, woo nanen wie de Grupp, wua aul dee sent, waut hia Steela aunstalen, waut irjentwaut hia en de Kjoakj doonen? Woo nanen wie de Grupp? Methalpa. Methalpa. Deenasch, Diakonen, en aundre Wieed, jieda eena, waut irjentwaut deit en Gott sien Rikj, waut irjentwaut deenen deit, ooda irjentwaut methalpen deit, aus daut eene Nodel es no de aundre Städ lajen, daut es een Diakon, ooda daut es een Diakonos. Daut es een Methalpa, waut doatoo doa es, daut soo waut aus dit schaufen kaun. Wiels wan hia nich wudden aum Sindachsmorjes 30 ooda 40 Menschen rannen, aul von Klock 8 aun, dan kaun dit nich schaufen, dit kaun nich em Läwen bliewen. Un daut es waut doa uk krakjt passieren deed. Om daut 1000 Menschen kunnen wieda schaufen, must du opp eemol Menschen sajen: "Hey, du woascht Desch oppstalen, du woascht Steela oppstalen, du jeist Fleesch enkjeepen, jana woat Nudlen enkjeepen, du moakst dän guiso." Un soo daut organisieeden see sikj, daut daut werkjlich Wichtje wudd kjennen passieren. Nochmol saj wie dan soo: "Hey, oba wan ekj dan utfäajen doo, wan ekj de Utfäaja sie, ooda de Wajen rein moaken, ooda ekj sie dee, waut no de Kjinja oppaussen deit, ooda ekj doo äwasaten, ooda ekj doo jant, dan sie ekj nich wichtich." Nä, krakjt nich. Du best jewält, toom eena, dee werkjlich daut aules woat doonen, om daut daut gaunz Wichtichste passieren kaun. Daut gaunz Wichtichste blift, wiels daut Unjarechten von daut Wuat. Jo, daut blift daut. Oba doa mott een Deel passieren, om daut passieren kaun. Un daut es, waut see hia doonen. See wälen sikj Methalpa, om daut daut wada kaun glaut en äare Jemeenschoft ranen, en äare Kjoakj, en äare Omjäwunk, daut daut doa kaun wada glaut ranen. Un uk wie froagen emma wada. Un wan, ekj well daut eefach soo sajen. Wan du feelst, du best Poat von dise Famielje, du feelst die hia tus, du kjemst, wan du to Kjoakj foascht, wan daut mäajlich es, dan kjemst du hia aun, dit talst die, aus dit dien Tus es. Dan wudd ekj die werkjlich Moot moaken, mald die irjentwua aun, daut du irjentwua methalpen deist. Wiels daut es wichtich, daut wie aule aun een selwjen Strang trakjen un rieten. Wan wie kjikjen met Menschen, waut nich opp soone Wajch läwen, dan woat daut sea leicht soo woaren, aus de bowaschte Grupp doa wieren. Dan fangt daut aun to strieden. Hey, jana, dee haft de Steela vondoag oajch aunjestalt. Jana, dee sindasche Liera, dee es to nuscht to brucken. Un dan jana, wan dee utfäajen deit, no, dan blift doa noch de Halft Saunt äwa. Un dan fang wie aun to räden. Un woo hieet sikj daut? Krakjt em ieeschten Varsch, daut dee aunfangen sikj to strieden, eena jäajen dän aundren. Oba dan, wan wie dan sajen: "Hey, nä, ekj well enne Städ aun de Striedarie sennen, ooda aun de Grunze Sied sennen, wua ekj aun de Methalpa Sied gonen", weetst du waut, dien Hoat woat veendren. Dien Hoat woat gaunz veendren. Wan du woascht opp eemol de Welt met aundre Uagen seenen, un du woascht opp eemol aunfangen een Strang to rieten, daut du nich mea Tiet hast, aun jan Trubbel to denkjen. Wan du woascht met aules, waut du kaust, halpen dän leesen, daut aules glaut ranen kaun. Un ekj sie soo froo, daut Nieet Läwen von Aunfank aun, kaun mie denkjen, aus wie noch väl weinja Menschen wieren en jane Stow bennen, kaun ekj mie denkjen, woo Gott mie daut Wuat jeef, ooda dise Rieej von Bootschoften, waut sikj Deenen es Läwen nanen deeden. Dan prädijd ekj, jleew ekj, vea Sindach aun dit, daut wan wie deenen, dan leew wie. Un wan wie leewen, dan deen wie. Soo, wan du Leew hast fa Menschen, dan woascht du dän bedeenen. Daut es eefach waut Normalet fa ons Menschen. Uk en dien Tus. Wan du eene Leew hast fa een Mensch, du woascht dän Äten, ooda Tereré, ooda irjentwaut jäwen. Du woascht diene Kjinja de Kjleeda utwauschen. Du woascht dän eefach bedeenen. Un daut es een Tieekjen aun waut wie jekjant wellen sennen. Un waut maun sull ons uk aunkjanen. Deenen es Läwen. Wie wellen methalpen. Wie wellen enne Städ grunzen, well wie aun de Methalpa Sied sennen. Un dan sajcht de fefte Varsch: "Äa Väaschlach jefoll aun aula, un see wälden Stefanus, eena, dee voll Gloowen un Heilja Jeist wia, un Filippus un Prochorus un Nikanor un Timon un Parmenas un Nikolaus von Antiochia, dee dän Judengloowen aunjenomen hauden." Soo, ieeschtens, waut mie oppfaulen deit, es, emma wada en de Aposteljeschicht es dit een Buak, wua daut sajcht, un dee wia voll vom Heiljen Jeist, dee wia voll von Gloowen, dee wia voll von Krauft un soo wieda. Eensjemol woat dan jesajcht: "Hey, wan ekj dan woa doa hinjen Menschen bejreessen, ekj woa hia een Stool hanstalen, dan sie ekj nich soo jeistlich, doawäajen woa ekj dee Oabeit doonen." Dee Oabeit hia, disen Stool hanstalen, daut Graus doa hacken, dän Boom plaunten, dien Kjint tus de Winjel wakjslen, daut es krakjt soo heilich aus hia bowen opp de Stage stonen un prädjen, ooda hia sinjen un diene Henj huach häwen. Krakjt soo heilich. Tus de Winjel wakjslen von dien Baby es heilich. Weetst du daut? Kaust daut weens een heiljen Moment moaken. Soo ons Deenen es uk wichtich, daut ekj voll vom Heiljen Jeist sie un daut aules, waut ekj doo, daut daut aules voll vom Heiljen Jeist es. Waut mie noch biefelt en disen Tekst, ooda waut mie oppfaulen deit, daut dise Nomes, dise säwen Nomes von dise Mana, weetst du, waut dee wieren? Dee wieren aula von dee Grupp jewält, von doa, wua daut Grumsoaje kjemt, von de Griechen. Daut sent aules griechische Nomes. Waut sajcht ons dit? Waut lieet ons dit? Väle Mol, dan es doa veleicht een Grumsoaje, un daut wia een echtet Grumsoaje. Doa wia werkjlich een Trubbel, wan doa wort werkjlich eene Grupp Frues, Wätfrues orrajcht behaundelt. Waut deeden see von äare Sort Menschen? Neemen see säwen Mana rut un säden: "Jie woaren halpen, daut daut woat aundasch woaren." Waut bediet daut? Enne Städ daut dise Grupp jeit un sajcht: "Hey, jie sent nuscht un jie motten bloos emma Grumsoaje, bla, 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 un soo wieda un soo wieda." Enne Städ daut see soo doonen, gonen see no dise Kaunt un sajen: "Hey, well wie doch hia bäden un seenen, wäa voll vom Heiljen Jeist es, daut dise Mana, dee woaren doa no trakjen, disen Strang opp een Wajch trakjen, daut dit jeleest woat woaren." Un daut leest sikj uk. Un nohäa, toom Biespel, de Stefanus, woa wie nich vondoag mea äwa am räden. Oba Stefanus woat nohäa een groota Prädja un prädicht uk aulewäajen. Soo Gott muak am hia opp dise Städ biem eefachen Deschen bedeenen, reed, daut hee een Prädja wort, ooda daut hee wudd eefach een Evangelist woaren un daut Wuat Gottes rutbrinjen. Väle Mol sajen Menschen, see wellen enne Kjoakj, see wudden uk wellen een Prädja sennen, ooda see wudden jant ooda dit wellen doonen. Un daut freit mie. Wie bäden, eent von Heidi miene Jebäda es, daut wie mea, soo aus Rädnasch, un daut wie mea Leidasch, un wie bäden jieda Dach fa niee Persoonen. Un Gott schekjt uk. Dee schekjt eenen no dän näakjsten. Wie freien ons. Bloos waut wie eensmol vejäten aus Menschen es, wie wudden eensmol jlikjen hia opp dän Stage auntofangen. Un ekj mott eefach bekjanen, dit es eefach eene sea schwoare Städ to sennen, hia bowen. Daut es eene scheene Mieet, daut es sea scheen, oba daut haft sea väl Veauntwuatlichkjeit. Jie weeten nich, waut fa Derchfaul un waut fa Flautren ekj väle Mol derchgo, wan ekj opp dise Städ sto. Wan ekj weet de Veauntwuatunk, waut ekj hab, unja Gott siene Autoritäet. Un eensmol well wie hia aunfangen, oba waut wie eensmol vejäten es, ons Aunfangen aus een Kjint Gottes es meist emma doa em Baño, ooda doa bie een Kjint. Ooda daut es meist emma opp eene Städ, wua daut nich jeseenen woat. Un ekj weet, woo en mien Läwen uk väle Joaren es mien Läwen eefach jewast, eefach uk bloos aundre Menschen halpen, daut äa Läwen wudd schienen, ooda daut see wudden kjennen äare Oabeit doonen. Ooda miene Oabeit wia eefach Sindachschoolliera sennen, mank een poa Kjinjakjes. Un wie denkjen, waut halpt daut? Ekj woa hia bloos 10 Kjinja haben un ekj lia dee een bät de Bibel un dee horchen nich mol soo rajcht. Hey, daut es wua ekj jelieet hab, de aundre de Bibel to unjarechten. Ekj sie uk Sindachschoolliera jewast. Ekj hab uk met Kjinja jeoabeit un soo wieda un soo wieda. Un daut es wichtich, daut wie disen Prozess loten passieren. Un dan de sasde Varsch sajcht: "Dise stalden de Apostel väa, dee bäden äwa an un läden an de Henj opp." Un dan deeden see äare Oabeit. Väle Mol vejät wie, waut fa eene Krauft daut Henj opplajen haft. Oba wie kjennen aun disen Tekst wada seenen, daut Henj opplajen ons jäajensiedich es wichtich. De Gowen woaren doa wiedajejäft. Väle Mol, wan irjentwäa dän aundren de Henj opplajen deit, dan seenen wie nohäa deselwje Tieekjens aun dee Persoon. Toom Biespel, wan een Evangelist dän aundren sajcht: "Hey, ekj laj die de Henj opp, muchst du uk von dise Gow kjrieen", dan opp eemol seenen wie opp eemol selwje Tieekjens en dise näakjste Persoon, wan doa es eefach waut äwajegonen en disen Moment. En de säwende Varsch sajcht: "Un daut Gottes Wuat vebreed sikj, un de Tol von Jinja wort en Jerusalem emma jrata. Un doa kjeemen uk väl Priesta toom Gloowen." Waut seenen wie wada? Daut Gottes Wuat vebreed sikj un de Tol von Jinja wort wada jrata. Soo, hia es em ieeschten Varsch un em säwenden Varsch aul wada Wausstum jeschräwen. Aposteljeschicht wia eefach eene Städ, wua waussen, waussen, doa wia daut eefach meist Krut, soo Schwienskrut, wua wie sajen. Daut wia. Un weet jie, wäa doa uk toom Gloowen kjemt? De Priesta. De hoatste Menschen, dee Menschen, waut see sajen wudden, dee woaren niemols nich toom Gloowen komen. Dee Sort Menschen komen doa toom Gloowen. Un dee wieren opp eemol Poat von de Kjoakj. Un dee bekjieeden sikj un dee worden voll vom Heiljen Jeist. Stal die väa, een Farisäa, een von soon echta Farisäa, dee rät opp eemol en Tungen loos. Stal die väa, wiels Gott haud dän veendat. Oba waut passieed? Dise Kjoakj, dee haud nu äa ieeschten Storm soo äwajefloagen. Soo, nu hab wie de Leesunk. onse säwen Mana, de Filippus, dee kaun soo fein, aul fein prädjen, dee sent voll vom Heiljen Jeist, dee doonen äare Oabeit soo fein, daut rant aules soo fein, daut es aules soo fein. Nu woa wie emma krakjt soo bliewen aus wie sent, nich soo? Hia jeit et scheen, hia es et maklich, hia dise vea Wenj, hia jeit et ons scheen. Un see läwen wieda. Daut diat bloos twee Kapitel lota, waut passieet dan? Dan kjemt eene groote Vefoljunk. De achte Kapitel, 8 Varsch 1. Kjenn läsen. Läsen, vetal junt eene Jeschicht. Daut sent werkjliche Jeschichten. 8 Varsch 1 sajcht: Saul wia doamet envestonen, daut see am doot muaken. Wäm muaken see doot? Stefanus. Krakjt dän, waut doa jewält wort, dee wort nu aul doot jemoakt. Hieet sikj scheen, nich soo? Nich soo sea. Saul wia doamet envestonen, daut see am doot muaken, un krakjt dan funk eene groote Vefoljunk äwa de Jemeent en Jerusalem aun. Un see worden äwa de gaunz Judäa un Samaria vestreit, buta de Apostel. Soo, waut passieet? Wie hauden mol eene Klauss, dee nand sikj soo waut aus dit. Dee nand sikj, wan nich Aposteljeschicht 1 Varsch 8 passieren deit. Weet jie, waut 1 Varsch 8 sajen deit? Fa de goode Bibelschiela? Wan jie voll vom Heiljen Jeist sent, waut woa jie dan doonen? Dan woa jie rutgonen, jie woaren Zeijen en Jerusalem, en Judäa un soo wieda, nich soo? Soo, wan wie de Krauft vom Heiljen Jeist sent, dan sell wie rutgonen, aulawäajen han un Zeijen. Oba bat daut säwende Kapitel wieren see goanich jehuarsom. Nich gaunz. See deeden vetalen von Gott aulawäajen, bloos en Jerusalem. Bloos en Jerusalem. Un dan säd mol een Prädja, es dit, wan Aposteljeschicht 1 Varsch 8 nich passieren deit, wan wie nich von selfst weeten, daut dise Wenj goanich emma goot sent, dan woat hee Sachen doonen, daut 8 Varsch 1 passieren deit. Waut passieet bie 8 Varsch 1? Dan woa wie met Jewault vestreit. Un daut es een bät eene hoade Bootschoft, oba noch mol, dan sie ekj soo maklich, ekj sie soo tus, jieda Sindach, oba daut sinj ekj jetzt soo scheen, miene Kjinja han de baste Sindachschool, un dee komen no Hus un dee han jefarwt, un dee han von Jesus jelieet, un wie han dit erfoaren, un dan ha wie de Bildschool, un oba de vea Wenj, ekj leew dise vea Wenj. Weetst du, es emma dise eene Fru, dee jeft mie een Abrazo, un dan han dee noch Koffe henjen, dee han Tereré, wan et heet es. Oba dan han dee noch mol Frucht aus Snack, un dan, wan et ieeschte Aniversario kjemt, dan moaken see Äten, un dee vea Wenj, ekj leew dee vea Wenj. Un Gott tuk et aun un säd: "Hey, go mol buta dee vea Wenj. Hey, go mol buta." Un Gott tuk et: "No, Gott, mie jefollen dise vea Wenj. Doa han dee soone schmocke bunte Lichta, doa foaren dee plinkren noch mol. Un dan daunzen dee näakjstens. Un dee doonen aulahaunt, daut jeit mie bloos soo scheen, Gott. Hia es diene Jäajent, wua daut buta es, dee jeit soo stoakj." Un Gott tuk et: "Go mol buta, go mol buta, go mol doa, doa sent de Menschen." Un wie bliewen: "Oba nä, Gott, weetst du, es noch een Brooda, dee brukt mien Jebäd disen Sindach, wan ekj doa han foa, ekj mott wada no miene vea Wenj foaren." Ekj sie nich hia en dise vea Wenj, ekj sie nich hia en Kjoakj, ekj sie een Pastor, to gooda Latst. Un ekj leew, daut de Menschen aula dicht bie mie sent. Ekj jleich de Menschen dicht bie to haben. Oba noch mol, uk aus Pastor, mott ekj sajen: "Hey, weetst, vondoag deist mol auleen foaren. Vondoag foa mol rut, dan deist mol von Jesus vetalen." "Nä, oba daut jeit mie goa scheen. Ekj fua doa latst no eene Städ un vetal ekj von Jesus un dee lachten mie ut. Soo jleich ekj nich." Weetst, es mie gaunz endoont. Wäajens wie kjennen Spott lieden fa Jesus un kjennen daut bloos aus eene Kroon aunnämen. Wan wie von am vespott woaren, dan well wie ons freien. Wäajens hia en Aposteljeschicht freiden see sikj uk, wan see noch een kjlien bät lieden kunnen fa Jesus. Daut wia eene Ea. Un dan de 8 Varsch 4 sajcht es dit. 8 Varsch 4. Dee, dee vestreit worden, jinjen aulawäajen un prädichten daut Wuat. Soo, wan nu irjentwaut passieet en dien Läwen, waut die nich soo sea jefaulen deit, du best nu opp eene Städ, wua du nich west sennen, du best nich bie diene vea makelje Wenj, waut deist du dan? Bloos, okay, hia weet kjeena, daut ekj Christ sie, ekj well mol een brumschen Dach haben. Deist du daut, ooda best du daut, waut du uk en diene schmocke vea Wenj best? Daut du daut Wuat krakjt soo wieda prädjen deist, aus wan du mank de bekaunde Menschen aulawäajen best. Dee waut krakjt soo huach de Henj häwen aus du deist. No, waut deeden dise? Dee waut vestreit worden, jinjen aulawäajen un prädichten daut Wuat. Waut passieet, wan wie ieescht jehuarsom sent opp soone Städ, wua daut een bät stuckat? Doa, wua daut Jehuarsom sennen nich gaunz soo scheen jeit. Waut passieet dan? Dan kjemt daut, daut blift nich emma bie daut achte Kapitel. Wan du noch näajendet Kapitel. Weetst du daut? Daut hinja 8 9 kjemt. Weet jie, waut en daut näajende Kapitel steit? Wäa weet, waut em näajenden Kapitel von Aposteljeschicht steit? Wäa bekjieet sikj doa? Paulus. Saul bekjieet sikj, ooda Paulus bekjieet sikj em näajenden Kapitel. Dee Mensch, waut daut veuasoaken deed, daut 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 achte Kapitel jeef, daut eene Vefoljunk jeef. Dee Mensch, waut de Christen vejoagen deed, deeselwja Mensch bekjieet sikj aul bloos een Kapitel lota. Un wäajen waut bekjieet sikj dee aul fuaz een Kapitel lota? Bloos wan doa Jehuarsaumkjeit wia. Wan doa iernstlich jebät wort. Dise Kjoakj erläft Wunda, daut wia daut Auldachste, daut Wunda to erläwen. Dee, wan Petrus eemol enjestoppt wia, dan wort bloos mol toopjekomen un jebät, un soo lang bat de Kjäd rauf foll, un dan jinkj Petrus rut. Petrus jleeft, hee haft eene Vision. Ah, nä, waut, un, oh, nä, ekj sie werkjlich buten. Okay, dan kloppt hee aun de Däa aun, dan moakt de eene Mejal de Däa op. Oh, Petrus es doa un rant un sajcht de aundre. Un vejat dän nenn to loten, dee wia doa en Jefoa. Un see rant, de aundre säd, Petrus es doa, oba sea lang nich. Un dee bäd, lot Petrus loos, em Nomen Jesus Christus, dän Oppjestonenen, lot disen Petrus loos. Un de Petrus kloppt doa buten aul. Un dee bäd noch emol. Soone Trubbels hab wie uk noch mol, daut wie jleewen, onsen grooten Gloowen to haben, un wan de Gloowen daut sikj bewiest, dan jleew wie daut jlikj. Daut es krakjt soo aus onse Flora ea schlucken deed. Un dee opp eemol Nudlen äten deed, wie sach doa eena bie de Schlaup, wua de Nudlen aulewäajen wieren. Ekj säd opp eemol to Heidi, kaust mau enne Winjel sieekjen, wan dee sent nich enne Schlaup bennen. Oba ons Gloowen, dee well jlikj toorieekjen. De Nudlen wieren doa nich em Buck bennen, un dee wieren oba. Un daut soo aus dise Kjoakj läwen deed. Dee haud Vefoljunk, oba dee wieren jehuarsom. Dee hauden daut Stekj noch mol, daut wia nich maklich aules, oba dee jinjen wieda wajch. Un dan gonen de Kapitels soo wieda. De näajende Kapitel kjemt, daut 10. Ah, doa kjemt de Enjel no Kornelius, doa, wua dee sikj bekjieren doonen. Un aulahaunt scheene, Petrus haft aulahaunt feine Jeschichten. Un dan opp eemol kjemt daut 15. Kapitel. Nancy kjrieech ieescht noch mol soo rajcht loos. Aules waut bat dan wia, daut wia noch tranquilo. 15. Kapitel, dan scheddat et loos. Un wäa weet, waut em 15. Kapitel von Aposteljeschicht steit? Waut de Jeschicht es, waut doa steit. Weet irjentwäa daut utwendich? Nä? Okay. Waut passieet doa? Opp eemol woaren dee en, daut sikj doa soone bekjieeden, waut nich Juden wieren. Wäajens, wan jie een bät met mie metdenkjen, dee waut sikj doa aula bekjieeden, waut uk nich judisch sach, dee wieren en Werkjlichkjeit Juden. Daut es em tweeden Kapitel, wan jie met mie metkomen. Em tweeden Kapitel, aul dee Menschen, waut aul dee veschiedne Sproaken räden, daut wieren to gooda Latst aules Juden. Daut wieren soone Menschen von aundre Kultua, waut dän jüdischen Gloowen aunjenomen hauden. Vesto jie daut? Nu wieren doa werkjlich soone, waut nuscht met Judentum to doonen jehaut hauden, dee bekjieeden sikj. Ieescht emol derch Petrus, aus Petrus no Kornelius jeit, em 10. Kapitel, oba uk lota derch Paulus. Wan Paulus jeit un prädicht, un de Juden wellen nuscht weeten von siene Prädicht, dan sajcht hee: "Okay, jie wellen nich, ekj go no dee, waut nich Juden sent, un woa dän daut Evangelium prädjen." Bloos daut jie weeten, wie sent uk nich Juden, wie sent aula uk von de Heiden, ooda von dee, waut nich Juden sent. Un nu opp eemol es doa een groota Striet em 15. Kapitel, werkjlich groot. Wäajens, wäa bekjieet sikj doa noch mol em 6., 6 Varsch 7? Kaust daut eemol doahan, dan woa jie fuaz seenen, wäa sikj doa bekjieren deed. Aposteljeschicht 6, Varsch 7. Wäa bekjieet sikj doa? De Priesta. Un de Farisäa, un de Schreftjelieede. Dee hauden opp eemol niee Erfoarunk met dän Heiljen Jeist, oba opp eemol, dan kjemt daut oole Läwen väa. Hey, weet jie waut? Dee Heiden, wan dee sikj bekjieren wellen, dee kjennen sikj bekjieren, oba dee woa wie aula beschnieden. Jie weeten, waut beschnieden meent, nich soo? Fa ons Mana aula, auwi, auwi. Woa wie nich wieda sajen, waut daut bediet. Daut es eefach aun daut Jeschlajcht von Maun, daut väaschte Enj Hut, plup, wajchschnieden. Un dan kjemt Bloot, un daut deit wee, un daut schwalt aun. Nu opp eemol säd hee, un dee meend daut soo, daut wia nich fa ons, wie Frintla aula lachen hia, auwi, auwi. Daut wia doa nuscht toom lachen. Daut wudd werkjlich wee doonen. Un dee säden, dee motten sikj beschnieden, aundasch sent see nich jerat. Un weetst, waut daut doa sajcht dan? Em 15. Kapitel, Varsch 1 sajcht daut soo. 1 un 2: Dan kjeemen jewesse Mana von Judäa un lieeden de Breeda, wiels see kjeemen no eene aundre Staut un säden: "Jie motten nu soo doonen." Aundre hauden hanjefoaren un hauden an bekjieet un hauden jesajcht: "Jie sent frie en Christus." Dan kjemt de aundre, säd. Dan kjeemen dise Mana von Judäa un lieeden dise Breeda: "Wan jie junt nich no Moses siene Oat beschnieden loten, kjenn jie nich seelich woaren." Dit brocht Paulus un Barnabas en een harthaften Striet met an, soo daut see sikj eenich worden, Paulus un Barnabas un eenje von an no de Apostel un Eltestasch en Jerusalem to schekjen, om uttofinjen, woo see to dise Froag stunden. Soo, waut passieet? Dee strieden un rubblen sikj doa jewaultich sea. Dee sent sikj werkjlich doll. Un dit es eent von de jratste Striets, waut wie en dit Buak finjen, wua dee sikj strieden. Un daut gaunze Kapitel jeit eefach doaräwa, woo dee sikj strieden. Dee wieren sikj doll. Un dan wudd hee eemol sajen kjennen: "Oba hey, doot junt bloos aus wan nuscht, un dan, hey, dan go jie bloos, un dan bloos wieda wajch gonen." Dis Paulus un Barnabas säden: "Wan Jesus mie gaunz frie jemoakt haft, dan haft hee mie gaunz frie jemoakt. Un opp dee Woarheit woa ekj stonen un doonen, waut jie mie sajen. Un dan, wan jie mie noch waut sajen, dan woa ekj die wada sajen: Jesus haft mie frie jemoakt un gaunz frie jemoakt. Un daut es mie doonen, waut du mie sajchst." Un dee streeden sikj. Wan de aundre wullen dee wada faustbinjen. Waut läs wie lota en de Cartas aulawäajen, en de Breew? Wan jie frie jemoakt sent, dan lot junt nich wada faustbinjen. Galata 5, Varsch 1. Wan waut passieet emma wada, see wieren frie von Christus, oba dan kjemt doa eena: "Hey, dee mott weens nich dit, nich daut, nich daut." Kjenn wie soo waut nich uk, daut wie vesieekjen Menschen Sachen opptolajen? Un daut es eefach, wan wie disen Kapitel äwaläsen, gaunz bie dän 12. Varsch, woo see sikj strieden un woo see sikj eefach mol doaräwa räden. Oba interessauntawies, see strieden sikj un see haben äare Tiet doa. Un dan sajcht daut em 9. Varsch, ekj woa nu von 9., ekj woa nich aul de Varsch läsen, ekj woa von 9. Varsch bat dän 12. läsen, sajcht daut soo. Un muak kjeenen Unjascheet tweschen ons un an un reinicht an daut Hoat uk derch dän Gloowen. Wäa sajcht dit noch mol? Petrus sajcht dit. Soo, dan steit Petrus opp un sajcht: "Hey, Junges, stell sennen. Nu horcht jie mol, waut ekj hia to sajen hab." Dan sajcht Petrus, dee waut eent von de ieeschte Juden wia, sajcht hee: "Gott haft derch mie jewäsen, daut doa kjeen Unjascheet tweschen ons un an es. Un hee reinicht an daut Hoat uk derch dän Gloowen. Wuarom proow jie Gott doaderch to vesieekjen, daut jie de Jinja een Joch opp daut Jnekj lajen, wan nich wie noch onse Vodasch haben kunt droagen? Wiels wie jleewen, daut wie derch dän Harn Jesus siene Jnod seelich woaren, jrod soo aus see." Dan wort de gaunze Vesaumlunk stell un horchten, aus Barnabas un Paulus vetalden, woo väl Wunda un Tieekjens Gott derch an mank de Nich-Juden jedonen haud. Amen. Soo, waut passieet hia? Petrus steit opp un sajcht: "Junges, nu woa wie hia mol de Linie jlikj trakjen. Bat hia jeit et un wieda nich. Wiels Gott haft an jereinicht, dee brucken nich rein woaren derch aulahaunt Tieren dootmoaken, schlachten, opfren un soo wieda un soo wajch. Dee sent eefach rein, wan Jesus daut betolt haft." Wan waut passieet, wan see wudden daut nich gaunz aunnämen? Waut wudd passieet sennen, wan Paulus un Barnabas un Petrus nich oppjestonen wudden sennen? Dan wudden dee nenjejlept sennen en de Tierenopfarie, dan wudden wie bat vondoag dän Dach noch emma motten Bollen schlachten, omdaut wie jleewden, daut onse Sinden vejäft wieren. Wan Petrus un Paulus un Jakobus un Johanes, aul dee doa, dee wisten, wan wie motten hia oppstonen, daut Jesus daut betolt haft un nich een Boll. Wie motten oppstonen fa daut. Un dee trocken de Linie gaunz jlikj. Dee säden: "Hia jeit et de Lenj. Hia woa wie stonen." Un dan worden see stell. Un wanea worden see stell? Aus Paulus un Barnabas, jo, Barnabas un Paulus vetalden de Wunda, waut mank de Nich-Juden passieet wia. Opp eemol säden Paulus un Barnabas: "Kjikj, Gott haft sikj siene Jnod jewäsen, dee haft de Wunda jedonen, dee haft Menschen jeheelt, dee haft dän Heiljen Jeist jejäft, dee fangen aun en Tungen räden, dee fangen dit aun, dee fangen jant aun, dee fangen aun profeetisch to räden." Dan opp eemol säden see: "Okay, wan deeselwje Tieekjens doa passieren aus aun onse Kaunt doonen, okay, dan näm wie daut aun." Dan worden dee sikj gaunz eenich. Un dan steit Jakobus noch opp. Jakobus, daut wia emma de Feina, weetst, dee kloppt aulemaun rajcht un säd: "Okay, Breedatjes, jo, wie haben nu wada aula fein toop un wie haben ons hia aula em Oarm." Soo daut wia de Jakobus. Daut wia de Leeftolja. Steit dee opp, dan worden sikj doa aula eenich. Un säden, see woaren jana bloos noch een Breef schriewen, daut dee sullen een poa Sachen aunnämen, woo see daut sullen haben. Daut es dän 28., dan dän 29. Varsch. Wiels de Heilje Jeist un wie sajen daut fa goot, daut junt kjeene jratre Laust opptolajen aus dit, waut doa needich es. Daut jie von aules wajchbliewen, daut derch dän Deenst von Aufjetta veonreinigt es, un von Hurarie, un von Bloot, un von Fleesch, un von aufjewoadet Vee. Bloos dise vea Sachen bruckten see von wajchbliewen. Un jie doavon wajchbliewen woaren, doo jie goot, wie wenschen junt aulet Baste. Soo, waut passieet? See moaken eene List un sajen: "Bloos dise vea Dinja bruck jie doonen. Wie wellen junt daut nich schwoa moaken." Un bat vondoag dän Dach sent dise Sachen, waut hia passieren, krakjt soo. Dee passieren noch emma krakjt äwareen. Wudd froagen, wua dee von hinjen, aus see kunnen Musikj aunmoaken fa mien latsten Poat. Wie haben dree Trubbels bekjikjt ons en de Bibel, ooda en Aposteljeschicht. De ieeschte wia een Kulturunjascheet. Wiels nich see daut moakjen deeden. Doa wieren eene griechische Sort Menschen un dee, waut nich griechisch wieren, waut bloos jüdisch wieren. Soo, waut wia daut Problem? Daut wia nich een Problem von eene Lia. Dee wieren sikj aule eenich en de Lia, oba de Kultua wia veschieden. De eena jleicht daut opp soone Wajch un de aundra opp soone Wajch. Un wie jleewen dan eensjemol, ah nä, dan hab wie nuscht eena met dän aundren to doonen. Oba doa wia daut nich soo en de Bibel. Wan de Kultua uk noch mol rubblen deed, dan säden see, wie woaren ons trotzdäm leewen. Un weet jie, waut een Wieet, waut Gott ons oppjelajcht haft, hia en mie, aus wie dise Kjoakj aunfangen deeden, daut dit saul eene Städ sennen, wua Kulturen sikj trafen deeden. Ons Hoat wia daut ieeschte fa de plautdietsche Menschen, eene Kjoakj to moaken, wua wie kunnen Gott erfoaren. Oba wie wellen kjeene Menschen sennen, daut wie sajen, hey, wie sent de eensje, wie bliewen unja ons, bloos wie, bloos ekj, bloos du, bloos dise, waut hia brennen un Kjielkje äten. Gott muak ons, jeef ons eene Vision, daut Gott haft daut jemoakt, daut wie aule kjennen ons leewen. Un kjenn jie seenen, woo Gott ons toopbrinjen deed, daut wie Menschen hia sent von wiet un breet, von ons dietsche Menschen, von de veschiedenste Menschen, von wiet un breet. Gott haft ons toopjebrocht. Dan haft de Dietschlenda nenjebrocht, dan haft de Spaunische nenjebrocht, dan haft de Kanadier nenjebrocht un soo wieda un soo wieda. Eensmol aus Menschen wudd wie sajen, daut es nich soo aus Gott daut well, wan dan jeit et ons noch mol stuckrich un dan stried wie ons noch mol. Daut es krakjt soo aus Gott daut well. Daut es de ieeschte Kjoakj aul wia. Veschiedne Kulturen opp deselwje Städ. Un daut es een Tieekjen von Wausstum, wan wie daut vedroagen kjennen, daut wie mea aus eene Kultua opp deselwje Städ kjennen sennen. Daut es een Tieekjen von Wausstum. Pauss sea opp no dit. Kjinja woaren von sea kjlien jelieet. Wie haben eene Kjäakjsche, eene wundaboare Kjäakjsche. See es een bät bruna aus wie. Ziemlich bruna aus wie. Onse Kjinja, dee gonen noch mol met äare Oarms. Un dan gonen see, dee doonen daut werkjlich. Wie weeten daut meist nich, wua han to kjikjen. Dan gonen dee besied onse Kjäakjsche kjikjen, von een Oarm nom näakjsten, von een Oarm nom näakjsten. Ekj weet nich, von wua dee daut lieren. Oba irjentwoo lieren dee un seenen daut opp eemol, daut wie sent veschieden. Na, lia wie daut. Daut es Gumercinda, daut es de Kjäakjsche, waut wie leewen, waut ons Hus rein moakt, waut ons soo halpt en ons Läwen. Un wie leewen dise Fru. See es eene Christin, see es eene Jebädserhörung. See kjamft fa Gott, see haft eene Famielje un see es eene Christin, krakjt soo aus wie, bloos eene aundre Kultua. Un wie leewen ar. Un wie vesieekjen onse Kjinja daut dietlich to moaken. Sea väl mol sent wie aus Dietsche aundasch oppjewossen, daut wie krakjt daut Jäajendeel lieeden. Aundre Hutkjlia, aundret Äten, aundre Sproak, wiet aufbliewen. Un Gott sajcht ons krakjt daut Jäajendeel, well wie dee Wenj mea aufbuen. Un daut brukt eenjemol Tiet, dan mott wie ons leewen lieren. Un dan mott wie daut lieren, waut de aundra fa Feinet haft. Dan opp eemol fang wie aun, niee Lenda leewen to lieren. Ekj selfst, ekj sie nich von hia, ekj sie von Paraguay. Oba weet jie waut, dan opp eemol fangen de Cuñapés aun scheen to schmakjen, de Sonso, un dan opp eemol noch to Freestikj mol soone rajchte feine salteñas met een jugo de frutilla, refresco de frutilla. Huch, daut schmakjt scheen. Dan fang wie nieet Launt aun to lieren, leewen to lieren. Pique macho, Mensch, daut schmakjt scheen. Soont hab wie en Paraguay nich. Un soo daut fang wie aun eene Jemeenschoft to sennen, wua de Kulturen toopkomen. Wua enne Städ wie Wenj buen, doa kom wie toop. Un doawäajen singen wie vondoag en soo väl Sproaken. Wiels waut wie en dise Städ erreichen wellen es, daut enne Städ daut wie Wenj oppbuen, daut wie dit tweirieten. Waut es daut tweede, waut hia passieet? Hia wia Vefoljunk. En dise Kjoakj, hia passieet uk Vefoljunk. Väle von ons lieden von äare ieejne Famieljes, wan see hia sent. Ooda wan see dän Gloowen aun Jesus Christus aunjenomen haben. Un weet jie, waut ekj junt well sajen? Ekj well nich bäden, daut de Vefoljunk opphieren deit. Ekj well bäden, daut du en dise Vefoljunk kaust daut Wuat Gottes wieda prädjen. Un wan du prädjen woascht wieda, uk wan de Vefoljunk es, woat de näakjste Paulus oppstonen. Aul fuaz em näakjsten Kapitel. Un Numma dree, de dredde Storm, de dredde Proow, waut hia wia, Religion. Weet jie waut? Wie aula jleewen foaken to sennen, ha, jana es relijees, jana Kjoakj es relijees, jana, dee haft siene relijeese Wäaj. Un woaren goanich aun, waut hia aules passieren deit. Soo, ekj well daut Bilt vondoag aundreien. Wua sent relijeese Sachen, waut aun dien Hoat aunbacken doonen? Wua sent doa veleicht Wäaj von denkjen, ooda wua du jäajenaun best, ooda veleicht nich Gott jehuarsom best un sajchst: Hey, ekj bruk daut nich soo doonen aus jana daut haft. Wan de Prädja mie frajcht no oppstonen, daut es bloos Religion. Ekj bliew sitten, ekj doo soo aus ekj well. Du jleefst dan, du best frie von diene Religion? Un woascht goanich aun, daut du krakjt doa opp dien Stool, krakjt dan diene ieejne Religion aul aum moaken best. Wan du fangst die aun de Religion to moaken, ekj kaun doonen, waut ekj well, dan, wan ekj daut well. Vesto wie? Woo wie ons foaken eene Religion moaken, onen daut wie aunwoaren. Dan foa wie opp eemol un sajen: Jane Kjoakj, dee häwen äare Henj nich opp. Daut sent oba Relijeese. Waut hab wie krakjt jedonen? Han ons Henj opphäwen, to eene Religion jemoakt. Dan sent wie nich frie. Wie jleewen, brinjen onse Haunt aul meist bowen aun, best aul meed, ekj kaun aul nich wieda. Oba miene Religion es, ekj mott hia de Haunt hia bowen han. Un ekj well vondoag eefach, daut wie, wan daut passieren deit, daut wie een Schlussstrich moaken un sajen, un oppstonen un sajen: Ekj well nich relijees sennen. De Brooda besied mie, dee haft vondoag veleicht irjentwaut Relijeeset aun sikj. Dan woa ekj trotzdäm nich äwa am räden gonen. Wan soo bosich aus ekj daut doo, fang ekj aul aun eene Religion auntokomen. Ekj woa secha moaken, daut miene Connection met Gott oprechtich es un daut ekj frie no Gott komen kaun. Un ekj woa doaropp stonen bliewen, daut Jesus Christus fa aules betolt haft un nich een aundra. Amen. Un to gooda Latst kjemt daut aules aun bie Jesus. To gaunz latst. 1. Korinta 1, Varsch 17 sajcht et dit: Christus haft mie nich jeschekjt to deepen, oba daut Evangelium to prädjen. Un daut saul ekj nich met kluake Wieed doonen, daut daut Kjriez von Christus nich siene Krauft veliest. Soo waut doo wie? Wie prädjen Christus eefach, eefach. Soo eefach aus hee es, dän jestorwenen un oppjestonenen Christus, dän läwendjen Christus. Soo eefach prädj wie, krakjt soo aus Paulus daut deed. Wiels waut passieed en de Korinta? Dee streeden sikj un worden sikj oneenich. De eena prädicht soo un de aundra jo soo. Un dan sajcht Paulus: Ekj prädj bloos eefach Christus. Un uk Paulus sajcht, en Jesus es doa kjeen Unjascheet mea tweschen Juden un Griechen, tweschen Sklowen un Frieen, tweschen Maun ooda Fru. Wie sent aula eent en Christus. Amen. Wie sent aula eent en Christus. Lot ons oppstonen. Jesus Christus, wie sajen die Dankscheen fa dise Bootschoft, waut du en de Bibel nenjeschräwen hast. Wie danken die, uk wan hia veschiedenste Kulturen sent, waut en disen Rum sent, veschiedenste dietsche Menschen, veschiedenste spaunische Menschen, veschiedenste dietschlendsche Menschen, enjlische Menschen, wäa emma daut es, woo veschieden un aundasch es, woo aundasch dee denkjen deit, wie lowen un priesen die fa jieda Seel, waut hia opp dise Städ es, ooda wäa disen Live von die kjikjen deit. Wie bäden, daut dise Persoon hia kaun de Leew von Jesus Christus spieren un daut de Wenj aula em Nomen Jesus Christus motten doljebroaken woaren. Daut kjeen Kulturunjascheet ons kaun hindren, no Jesus Christus auntobäden. Wie bäden uk vondoag, daut fa aul dee, waut hia vefolcht woaren, von äare ieejne Famieljes ooda von framde Menschen, daut du an muchst de Krauft schenkjen, Jesus Christus bekaunt to jäwen, wiet un breet. Wua emma un waut emma doa passieren deit, daut Jesus Christus kaun veharlicht woaren äwa aules. Un ekj bäd, daut en jieda Städ, wua hia noch eene Religion es un daut wie relijeese Jedanken haben, dan vejeff ons, Herr. Vejeff ons, Herr. Lot ons nich no Religion hinjaraun rannen, no een Wajch, woo wie Sachen doonen, sonda lot ons eefach dän läwendjen Jesus hinjaraun rannen. Daut es Jesus, waut oppjestonen es, waut Krauft haft un waut ons eefach no dän Heiljen Jeist fieren deit. Daut es een Jesus, waut ons deepen deit met dän Heiljen Jeist. Un lot ons soo sennen aus Stefanus, waut voll vom Heiljen Jeist, voll Krauft es. Un waut eefach Jesus Christus bekaunt jäwen deit un doonen, waut doa passieet, uk wan see am steenjen doonen. Lot ons soo sennen. Lot ons soo sennen aus Petrus un Johanes, waut eefach gonen no dän Tempel un sajen: "Selwa un Golt hab ekj nich, oba waut ekj hab, jäw ekj die. Em Nomen Jesus Christus, sto opp un go, sie jesunt." Lot ons bäden fa de Menschen met dit Vetruen, waut Petrus un Johanes hauden. Lot ons sennen aus Paulus, waut prädjen deed to de Juden un Nich-Juden, waut eefach de Tieekjens un Wunda seenen deed un waut nich opp to bräakjen jinkj un waut verop jinkj. Wie wellen die lowen, priesen, Jesus Christus, fa jieda eena, wäa hia es. Ekj bäd nu fa jieda Famielje, waut hia es, waut veleicht irjent eene schwoare Tiet derchjeit, muchst du Lindrunk schenkjen. Ekj mucht bäden fa finanzielle Probleme, wan irjentwäa derch eenen finanziellen Strauchel jeit, nich woo wieda, dan muchst du eene Leesunk schenkjen, muchst du an de Kreativität schenkjen, de Leesunk schenkjen, woo see daut doonen kjennen. Ekj mucht bäden fa Heilunk. Ekj mucht bäden fa Kjinja, waut jesproaken Krankheiten, jesproaken sent, daut see dise Krankheit haben, waut nich to heelen jeit, daut du nu en disen Moment dise Kjinja kaust heelen. Uk groote Menschen. Em Nomen Jesus, brinj Heilunk, besonda to Kjinja. Wie wellen die lowen, priesen fa dise Tiet un fa diene Jäajenwoat. Dee es soo seet un soo harlich un wie wellen die aunbäden. Em Nomen Jesus Christus, saj wie aula toop: Amen un Amen. Wie sent jesäajent.